Damdamag Radyo Sagada. Good afternoon naman ng kakailan. Siya nga disimbay mangibingay kadigitiya damdamag kat para iti headlines sa manipod iti lokal ang gana iti international. LGU ti Sagada kan DTI Mountain Province nang iuswat iti baro nga IT hub para iti mas napigpigsa nga digital economy. Sitio Tikitik Road section ije Bontok, open can close situation iti trapiko kapu iti saan asumardeng a panagregaay ti pasat ti bantay wenno unstable slope collapse. Organic Farmers City Mountain Province na padayawan iti may katalo nga Provincial Organic Month. Kalidad ti classroom assessments iti Montañosa na pairateng iti maysa nga PRC accredited training. Mountain Province State University kan EMB Cordillera nagtulag para iti panangpatibker iti pagalagadan ti aglawlaw iti universidad. DILG Cordillera ng alukoy kadagiti lokal a gobyerno ang mangitakder iti People's Council para iti mas ang nakalukat a panag gobyerno. May saksaka di Baguio City tinapairot nga promosyon ti breastfeeding kan nutrisyon. Numero 1 nga wanted iti rehiyon ti Cordillera nga adaan iti 30 konsyam nga bilang ti qualified rate na tiliw ijay abra. May samot nga mannalon pimusay idi paltugan ti kainuman na ijay Kalinga. Panang patalinaed iti status quo sa jay Mangkayan site nagtulagan ti agsinumbangir nga dasi. Department of Agriculture mangpasayat iti early warning system maikontra iti pannakalugi dagiti lokal a mannalon tinatnateng. Teknolohiya nga hapon mausar tapno patibkeren dagiti barikada iti bato ken landslide iti kabanbantayan. Aplikasyon iti mining exploration ijay apayaw na pingat lata nga supsupyaten dagiti lokal a grupo. Pilipinas maikadwa kadagiti pagilyan iti entero alubong nga ayan dagiti kaduan nga kaso ti pananglabsing iti karbengan dagiti nainsigudan nga umili. Sa magasut ken pito nga opisyal ti gobyerno na ipasidong iti lifestyle check ti ombudsman. Kana 93 uno siyang 83% dagiti vape products iti pagilyan saan nga rehistrado kuna ti DTI. Ken iti ruwar ti pagilyan bilang dagiti pimusay iti flash flood ken glacial collapse. Sa Nepal nasuruken at tallugasot, nasurukmet asa nga ribo nga individual ti mapukpukaw. Para iti detalye dagiti damdamag, dito'y Sagada ket formal nga inlukat ti local government unit ti bukod na ken kabaruan nga information technology wenno IT hub iti Kalman aldaw iti Huwebes Agosto 27 sa second floor ti Old Municipal Building. Ti proyekto ket naipatungpal iti panagtitinulong ti Department of Trade and Industry wenno DTI Mountain Province Catalyst Plus sa babad iti iLead project ken e-governance for institutions incorporated. Kalpasan mapirmaan ti maysa nga katulagan wenno Memorandum of Agreement iti Pebrero 27 ti madama paylaeng nga tawen. Nagbalin nga panakabagi iti naangay nga inaugurasyon the Small and Medium-Sized Enterprise wenno SME Development Division Officer in Charge ay sa appeal para kani DTI Provincial Director Mabel Banggawan. Executive Assistant Eleuterio Lumiwas para met kani Mayor Felicito Dula, Vice Mayor David Buyagan ken Mr. Matt Navalta manipod iti Catalyst Philippines. Akem ti baro a pasilidad nga agserbi nga shared facility para kadagiti panagsanay iti Information and Communications Technology wenno ICT.
panangpasayat iti digital skills, e-governance initiatives, ken naparpardas nga panaka-access dagiti serbisyo ti gobyerno. Dakkel ti maitulong ti IT Hub kadagiti lokal nga micro, small, and medium enterprises wenno MSMEs iti daytoy nga munisipyo tapno mapalawa ti kaamuan iti e-commerce, digital payments, ken panagbirok iti dakdakkel nga merkado iti internet. Babaen daytoy nga inisyatibo mas nga makasagana ti sagada nga iasideg ti teknolohiya kadagiti umili paturong iti mas inklusibo ken digitally empowered a lokal nga ekonomiya. Pagtaltalinaed met nga close open situation ti trapiko iti kalsada. Kapaset ti Baguio Bontoc Road, particular ijay sitio Tikitik, barangay Bontoc Ili, ijay Bontoc Gapu. Iti saan natal ng bantay. Dahito kata ituntunda ti manarimaan a proyekto may patpatungpal iti paset ti kalsada. Basad iti kabaruan nga situational report ti Department of Public Works and Highways Mountain Province 1st District Engineering Office, agtultuloy latta iti clearing operations iti lugar. Usar ti dua a pribado nga wheel loader nakapasidong iti kontrata ti ahensya. Wadda dagiti panagregaay tapno mawayaan ti linya ken madaanan dagiti luglugan sumrek ken rumwar iti Bontoc. May ditoy ket nagpalagip ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council wenno PDRRMC iti panagidaulo ni Governor Bonifacio Lacuasan Jr. nga agannad ken agtalined nga alerto amin nga biyahero ken residente no dumaldalan kadagiti kalsada akanayon nga mapaspasamakan ti aksidente ken landslide. Gapu iti madi nga kasasaad iti panawen. Gapu paylaeng iti kanayon na panagtudo iti probinsya ti Montañosa nang runa tinadadagsen a panagtudo minalem ken rabii ket nangato ti pangta ti biglaan nga rockfall ken landslides kadagiti kalkalsada. Mabalbalakadan dagiti motorista nga amuan dagiti alternatibo a ruta iti panagbiyahe tapno agtalinaed a natalged. Iti sabali damag iti lokal ket binigbig ti gobyerno probinsyal ti Mountain Province iti panagidaulo ni Office of the Provincial wenno panagidaulo ti Office of the Provincial Agriculturist dagiti na isang sangayan nga organic farmers iti naangay a selebrasyon ti may katallo nga Provincial Organic Month idi Miyerkules sa Agosto 26 ijay paylaeng Bontoc. Nakuna ni Peregrina Damitan manipud iti sabangan wenno nagawat ni Miss Damitan na manipod iti munisipyo ti Sabangan ti umuna nga pwesto iti Best Organic Farm Contest. May kadwamot ni Veronica Bayudan manipod iti nasaumet laeng nga munisipyo. Nagawat met niya Pungawi Anaban manipod ditoy sagada ti may katalo nga pwesto. Bayat napadayawan iti consolation prize sa winners dan Ronald Kimbatoy manipod iti Bauco ken Mila Sungaban manipod iti Besaw. Dagiti nangabak ket naipaayan iti certificate of recognition ken nakasimpa nga umawat met laeng iti cash prizes. Sigon kani Provincial Agriculturist Pedro Pinosan panggep daytoy selebrasyon nga daan iti tema nga kabuhayang OA kinabukasang okay, malusog na katawan at isipan sa organikong pamumuhay makakamtan. Daytoy kadamang papigsa iti panggedan wenno pangkabyagan ken salun-at dagiti lokal a mannalon babaen iti panangpatalinaed kadagiti pamayan iti panagtalon. Nagbalimot lang nga venue daytoy nga aktibidad tapno maibingay dagiti baro nga teknolohiya ken dagiti nasyonal a pagalagadan iti organic agriculture. Dagiti babaen dagiti nasabasabali nga resource speakers nga nagtaud met iti nagduduma nga sektor. Ket naipaay ti 12 nga continuing professional development wenno CPD points iti 47 nga senior high school teachers iti Mountain Province wenno ditoy nga probinsya kalpasan nga maipasidong da iti PRC Accredited Division Training may papan iti panangpasaya at iti classroom ken national assessments. Naangay daytoy umuna nga batch ti training iti Agosto 21 ungana iti 23 wenno iti napalabas nga lawas sa Sagada Homestay Inn ditoy payla ang munisipyo iti Sagada. Sigun kani Schools Division of Mountain Schools Division of Mountain Province wenno SDOMP
Daytoy nga inisyatibo ket suportado ni Schools Division Superintendent Benilda Daytaka. Tapno iti kasta ket adresan dagiti karit asang masangsango iti madama may basar iti resulta ti National Achievement Test wenno NAT. Iti panangidaulo ni Education Program Supervisor Nemia Lite, kada dumapay nga facilitators na sanay wenno nag-training dagiti teachers nga agbukal iti patas kana daytoy assessment tasks nakaangkla iti international standards akas iti PISA kana dumapay tapno iti kasta ket mahubog ti high order thinking skills dagiti estudyante. Nagadua met lang iti nagduduma nga subject-based groups dagiti teachers tapno direkta nga agbuangay iti saludsod para iti daytoy panag-test wenno iti examen ken panagsagana iti bukod nga workplace application plans. Iti sabali pay maglokal ket nagtaripnong dagiti opisyal ti Mountain Province State University wenno MPSU ken ti Environmental Management Bureau wenno EMB Cordillera. Iti napalabas nga aldaw iti Miyerkules Agosto 26 sa paylaeng munisipalidad iti Bonto. Daytoy ket tapno isigurado ti panangsurot ti universidad kadagiti pulisiya ken paglintegan iti nasyonal a pamantayan iti aglawlaw. Nagrugi ti aktibidad iti maysa nga panagbisita ti delegasyon daytoy EMB Cordillera nga ipangpangulo ni Engineer Marie Piña Rodes, Chief ti Clearance and Permitting Division. No sa dino ket nabaramet nga sinarungkaran isuda ni MPSU President Edgar Que. Kasarunod daytoy iti maysa nga technical meeting iti University Boardroom tapno talantanen dagiti kinakasapulan nga environmental permits ken legal compliance dagiti pasilidad ti universidad. Bawen iti nasao nga taripnong ket panggep ti MPSU nga patibkeren pay ti koordinasyon na iti nasao nga opisina. Mang isigurado at kada operasyon na tinasao nga universidad ket natalged mang-address iti ecological protection ken mangitalo kadagiti pangmabayagan nga sustainability ti probinsya. Ito'y matagrikos iti rehiyon tayo nga Cordillera ket inalukoy iti Department of the Interior and Local Government wenno DILG Cordillera dagiti lokal nga gobyerno wenno LGUs mangistablisar iti bukod nga Local People's Council wenno LPC tapno iti kasta ket mapapigsapay ti partisipasyon dagiti umili iti panaggobyerno. Sigon kani DILG Cordillera Regional Information Officer Rene Joshua Verdote, daytoy makunkuna nga LPC ket bukbuklen ti sangagasut a porsyento nga kameng manipod kadagiti accredited civil society organizations wenno CSOs nagserserbi nga rangtay iti nagbaetan daytoy gobyerno ken ti publiko. Nayunay-unay ti kinapateg ti papel dagiti umili iti panangsubaybay kadagiti proyekto kana panangted komentar tapno iti kasta ket agtalinaed an nakalukat dati panagsumbat ken agpaysuk nga mang-address iti pangkasapulan dagiti umili ken komunidad babaen iti panagserbisyo madi gobyerno. May basar iti record ti DILG Cordillera ita nga bulan iti Agosto iti madama nga taon 2026 ket dati 27 nga LPCs wenno Local People's Councils iti entero nga rehiyon. Maibilang dito iti Siyam ijay Benguet, 7 iti Kalinga, 4 iti probinsya ti Abra ken Apayao, tigmaysa met iti Baguio City, Ifugao ken Mountain Province. Namnamaen daytoy ahensya nga umad-adupay dagiti LGU mang-establisar iti bukod na nga LPC tapno mapalawa nga rod ti panakinayon dagiti civil society iti panangbukel kadagiti lokal a plano ken pagalagadan. Iti matsyudad iti Baguio ket pairtengen daytoy Baguio City ti kampanya para iti breastfeeding ken nutrisyon dagiti ubing. May naigpailaeng iti selebrasyon ti National Breastfeeding Month ita nga bulan iti Agosto. Iti
nga ro daytoy maibagbang nga banag ket inyunay-unay ni City Health Services Office Nutrition Division Head Lia Lina Katiyan tiya importansya ti exclusive breastfeeding manipod nga rod iti panakaipas nga iti maladaga enggana iti 6 nga bulan tapno maisigurado ti nutrisyon daytoy nasao nga baby. Imbingay na lang nga naka-record ti Baguio City iti 99.13% nga breastfeeding initiation rate iti napalabas nga taon 2025. 78.1% para iti exclusive breastfeeding bilang nga ngimatu apo para iti nasyonal nga record. Maramid met lang functional kan accessible dagiti lactation stations kadagiti para publiko nga pasilidad kana pa dagitoy da pribado met laeng nga patakder mayanurot iti RA 10028 kan City Gender Code. Malaksid apo iti daytoy breastfeeding ket nayunay-unay met lang ti panakaitultuloy iti 180 day supplementary feeding program kadagiti Child Development Centers usar ti 12 million pesos tinawan nga budget tinasao nga syudad kagidan ti panangitalo kadagiti programa akas iti bulilit gulayan ken hapag program para kadagiti komunidad ken dagitoy da babalay. Iti police report ket arestado met iti Region Cordillera ti number 1 most wanted kalpasan matiliw dagiti otoridad iti barangay Talugtog Dolores probinsya ti Abra iti itay nabiit ti maysa nga suspect nga daan iti alias nga Ernesto. Sumangsango daytoy iti 39 nga bilang dagiti kaso nga qualified rape may kontra iti maysa nga menor de edad. Naisayangkat nga ro ti panag-arestara batay iti warrant nga inruar ti Regional Trial Court Branch 1 sa Jay Bangged Abra iti Hulyo 2 iti paylaeng napalabas nga taon. Naisarap ti suspect iti listaan ti PNP kasa maysa nga kangrunaan nga mabirbirok kriminal iti entero nga rehiyon ti Cordillera para iti may katalo nga quarter ti taon 2026. Daytoy ket adda iti Dolores Municipal Police Station para iti dokumentasyon sakbayang maisango iti korte. Iti may sapay nga police report ket may samot nga agtawan iti 30 ket may sa aman nalon ti Pimusay kalpasan nga paltugan ti bukod namot lang nga kainuman sa jay barangay Bagong Bayan iti syudad ti Tabuk probinsya ti Kalinga iti parbangon ti Martes sa Agosto 25. May basar iti report ti kapulisan aging inom ti biktima ken ti 30 agtawan iti 30 nga suspect sa jay sitio Banagan Upper iti agsinlongbat dagitoy iti tenga ti argumento ket ngarud napasamak ti insidente. Nakalap ti Kalinga Scene of Crime Operatives wenno daytoy soko ti basyo ti bala iti nakapasamakan ti krimen. Ken nagtultuloy ti manhunt operation dagiti otoridad maikontra met iti daytoy naglibas nga suspect. Ti sabali adamag iti rehiyon ket nagnunumuan ti Crescent Mining Development Corporation wenno CMDC ken ti grupo dagiti minero ken residente nga mangsupsupyat iti panagminas nga paatidugen pay ti status quo ti MPSA Exploration Area sa jay Mangkayan bayat nga agtultuloy dagiti negosasyon para iti maysa nga compromise agreement. Sigun kadagiti abogado ti agsinumbangir nagisumiterdan iti joint motion iti Regional Trial Court wenno RTC Branch 64 sa jay Abatan Bugyas. Tapno ikan iti nayon pay nga panawan dagiti protestante nga buklen dagiti kondisyon da. Numan pay nga ruda pimayag daytoy korte inlawlawag ni Judge Daniel Mangalay saan dapat nga sumobra ti extension iti 17 nayon nga aldaw iti temporary restraining order wenno TRO mangipapawil iti panagbarikada iti kalsada paturong iti barangay ti Ginawang. Iti sidong ti status quo awan ti baro nga harang maitakder ken maisardong umuna ti drilling operations ti CMDC.
Ipapapigsa mo ti Department of Agriculture wano daytoy DA Agricultural Marketing Assistance Service ti Market Early Warning System na tapno dagos ang matukoy dagiti problema iti supply chain. Mairang tay dagiti mannalon kadagiti gumatang ken maliklikan ti panakadadael wano basta nga panakaiwasit wano panakaibeleng dagiti natnateng. Sigun kani Agribusiness Marketing and Consumer Affairs Assistant Secretary Genevieve Velicaria Guevara, panggap daytoy sistema nga agbalin nga proactive tiya gobyerno babaan tiya panangted iti umuna nga warning may naig iti manamnama nga apit kan kasasaad iti panawin. Kagitan daytoy kata pairtengan ti DA ti kadiwa program kana makikoordinar iti dadumapay nga ahensya ti gobyerno tapno agserbi a direkta nga merkado bayat nga adda ti oversupply kadagiti trading centers. Inbagamot lang ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Bayat nga maisimsimpa dagiti temporaryo pay nga solusyon akas iti babasit nga cold storage units kata nailatang ti budget para iti 2027 apanang patak der iti mega cold storage and vegetable processing facilities iti abay ti Benguet Agri-Pinoy Trading Center. Daytoy ti amang agserbi nga solusyon iti siklo ti oversupply iti rehiyon Cordillera. Ti sabali adamag ket inpakaamu ti Department of Public Works and Highways wenno DPWH ti panakitinulong na kadagiti experts nga engineers manipod iti Japan. Tapno patibkeren ti rockfall protection system iti pag-atidugan ti Governor Bado Dangwa National Road iti probinsya ti Benguet. Sigun kani Public Works Secretary Vince Dizon, kalpasan ti inspeksyon sadyay dakla na tublay ket nakasimpa ma-repair kana mapasaya ti disenyo ti metal curtain net nga inmunan nga nasalanta gapu kadagiti agsasaruno ken awan sarde nga panagtudo ken soil collapse. Panggap daytoy nga isigurado ti pagtalgedan dagiti biyahero kadagiti banbantay ita nga ruda nga panagtutudo. Kagidan daytoy ket mangikabil met lang ti DPWH iti short crit slope protection kadagiti nangangato nga paset ti bantay tapno maliklikan ti panagregaay ti daga. Yunay-unay ni Dizon at daytoy kaparehas nga panangye daytoy kapada nga kabailan iti ahensya ket maipatpatungpal iti Northern Mindanao. Sigun kani Dizon daytoy kata bilin manipod matlaeng iti daytoy nasyon, gobyerno nasyonal. Ijay apayaw ket saan nga kayat dagiti lokal nga organisasyon iti nasao nga probinsya ti aplikasyon ti Titan Earth Mining para iti exploration permit nga mangsaksakop iti sumagmamano nga paset dagiti munisipyo ti Conner ken Kabugaw. Gapu paylaeng iti danagda nga maapektaran garud dagiti daga nagtaudan ken mangiya paay iti panakagudwa-gudwa dagiti komunidad. Sigun iti grupo nga ti umili ti Conner kontra Dadakkel Aminas nakaawat iti abiso dagiti barangay sa Jaya Baren Ancestral Domain iti napalabas nga Agosto 17 manipod iti Mines and Geosciences Bureau wenno MGB Cordillera may naig iti exploration permit application number 0135 ti kumpanya. Yunay-unay ti grupo ti Conner ket saan abakante nga daga kundi ito isu mismo ti pagtaengan isu ti ayan ti pangkabyagan ken isu ti ayan ti tawid dagiti katutubo a masapol nga salakniban sakbay ti anyaman nga interes dagiti dadakkel nga korporasyon. Nagwarning met lang ti Save Apayao People's Organization wenno daytoy SAPU dagitoy kakastoy nga klase ti proyekto ket kadawyan ngagbalbalin nga makagapu iti garuda panakagudwa-gudwa dagiti umili wenno dagiti residente. Iti panangbalakad ti grupo kadagiti umili nga ikatemmet laeng ti kumpanya no naalada dagiti kasapulandan ket
masayang laeng dagiti natural a kinabaknang amang mangrugit iti daytoy karayan mangdadael iti banbantay kana mangpukaw iti pagagapuan ti danum. Iti met damdamag iti nasyonal. Maikadwa apo ti pagilian nga Pilipinas sumarsaruno iti India iti sangalubungan nga ayan ti kaaduan nga nai-record nga kaso ti pananglabsing iti karbengan dagiti nainsigudan nga umili iti napalabas nga 5 nga tawen. Dahito ikot may basar iti report ti Indigenous Peoples Rights International wenno IPRI. Basar iti report ti IPRI para iti taon 2021 hanggang na iti madama nga taon 2026 na-record ti Pilipinas ti 87 nga beripikado nga kaso wenno 12.3%. Manipod iti pakabuklan a 7.9 nga kaso ti 30 nga pagilian. Pagganat ti organisasyon na nakabasar iti international headquarters sa Jaya Baguio City nga most usar daytoy alinteg, most usar dagiti national alinteg tapno lipiten dagiti umili akas iti fabricated charges, red tagging ken militarisasyon. May kontra kadagiti katutubo nga mangya dependar iti dagaan nagtaudan. Sumagmamano kadagiti na ibaga nga example iti report dagiti kaso iti Cordillera babaen iti Cordillera leader ani Beatrice Belen ket 8 nga tawen nga panakaikulong dagiti dumagat defenders nga napawalang sala laeng ita nga tawen gapu iti kinaawan ti ebidensya. Inyo nay unay ti IPRI dagiti panaglabsing dagitoy ket saan laeng nga makapektar kadagiti individual. Nudi agres resulta iti nakaro nga pangta iti entero nga komunidad, iti kultura da, ken iti pangkabyagan. Isu nga bala kada ket napateg ti agtultuloy a panagdokumento tapno iti kasta ket magawat ti proteksyon para kadagiti nainsigudan nga umili wenno IPs kasta met ti hustisya. Sabali adamag ket naipasidong babaen iti Office of the Ombudsman ti sangagasot ken 7 nga opisyal ti gobyerno para iti lifestyle check kasaruno ti direktiba ti Presidente Marcos nga kitaen ti kinabaknang dagiti para publiko nga agserserbisyo. Inbaga ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla iti budget briefing ti House Committee on Appropriations nga maipalawa pay daytoy nga panang ebaluar iti dadumapay nga para publiko nga opisyal. Nang runa kadagiti income generating agencies akas iti Bureau of Customs, Land Transportation Office, Bureau of the Internal Revenue ken dadumapay. Insubli ni Remulla at inerirot nga lifestyle check ket inmunan ana isardeng iti napalabas nga rod nga panagitaulo ti ahensya. Malaksi diti daytoy ket imbestigaran lang ti Ombudsman ti 8 billion nga budget nga building project ti Bureau of Immigration. Adi mawat pay iti anayon nga 6.853 billion iti likudan ti 12 at tawen nga panakailaylayon ti proyekto. Iti tungtungan apo ti vape ket imbaga ti Department of Trade and Industry wenno DTI nga 93% dagiti vape brand ang natukoy iti merkado ti agtaltalinaed asaan nga rehistrado. Iti panagdengeg ti House Committee on Ways and Means iti napalabas nga aldaw iti Martes Agosto 25 inrakurak ni DTI Assistant Secretary Marcos Valdez II nga 313 gasot sa nga 13 nga vape brand dagiti natukoy iti monitoring da. No sa dinno 2 gasot siya 52 kadagitoy iti awan ti bukod rehistro. Talantan met lang iti komite ti panangrepaso kadagiti manarimaan nga two-tier tax structure kalpasan nga ibaga dagiti mambanday linteg ken dagiti ahensya
nga Department of Finance, Bureau of Internal Revenue ken Bureau of Customs ana nga to ken agsisinabali ti buwis nga balbalin nga wenno resulta iti tax leakage ken panag-adu dagiti illegal nga gilaklako. Taksipay iti reward dagiti mall ken dagiti agilaklako kang runaan na iti rabii. Para iti mao dia detalye digiti damdamag iti Damag International ket agtultuloy apo daytoy masinsinan nga search and rescue operations dagiti otoridad sa Nepal kalpasan ti nagdakkel apo nga flash flood ken glacial collapse anang saplit iti rehiyon ti Rasuwa ken Nuwakot enggana iti Nepal ken Tibet. Maiya basar apo iti kaudyan nga report dagiti pulisya ken Disaster Response Agency tinasao nga nasyon ngimatu iti nasuruken nga 3 ken 60 dagiti nakumpirma a pimbusay. Bayat met nga nasurok sa nga ribo nga tattao maibilangan dagiti foreign tourists ti agtultuloy a mabirbiro. Kalpasan apo nga mayanod dagitoy gapu iti nakaro nga pitak bato ken napartak a panagngatu ti danom sadyay paset iti daytoy rivers. Nagrugi met lang ti nagrugi apo daytoy trahedya gapu iti pimmagsak maysa nga paset daytoy glacier. Ken bantay anang itunda iti napigsa nga debris flow ken panaglayos anang dalapos apo kadagiti infrastruktura. Nangipatuluden iti helicopters ti militar ti Nepal tapno iti kasta ket ilikas met dagiti residente nga naipit kadagiti nga roda nalayos a luglugar ken dagiti pasilidad apo nga awan ti kuryente na. Agtultuloy met ti koordinasyon dagiti foreign embassies ken local tourism boards tapno iti kasta ket matukoy met ti kasasaad dagiti mapukpukaw nga ganganaet bayat maipapapigsa dagiti kinakasapula na tulong para iti daytoy nga rod na sao nga nasyon iti Nepal. Dagiti nga rod apo dagiti naibingay tayo nga damdamaga para iti midday news. Itangal daw pailaeng iti Biyernes, August 28, 2026. Siya palang isimpay para iti damdamag radyo sa Sagada ket naibagmanen nga oras.